Eh, shh. Salim. Loh. Nempel-nempel itu. Sembarangan. Ini wilayah gue. Lu tempelin orang ada lintahnya. Cabe dipotek. Cabe dipotek di tangan dia, Bos, barusan. Gak ada yang tahu. Orang kamera gue gini-giniin gak ada yang nengok. Eh, lu mau ngapain? Jahat banget, Bang, cabe dipotek, ya Allah. Lu paham gak nih daerah gue lu menempel-nempelin? Apaan nih? Bayar. Wah, elah, Meng, lu hitung-hitungan banget kayak guru. Emang harus dihitung dong. Kita kan teman baik. Iya, kalau temen sakit ya kita satu ruangan. Maksudnya kita tuh sahabatan. Aku kan anak buah kamu. Gak ada urusan. Bayar. Wah, Gue rubuhin nih tiang nih. Jangan dong, jangan. Bayar. Mana duit lu? Wah, lu apaan aja lu duitin. Elah lah. Apaan baik diduitin. Eh, 200. Serah lu. 200. Boleh nempel nih ya? Oh, nempel. Gitu dong, akur. Tempel yang kenceng deh lo. Dia bakal menang nih, gue yakin banget ini. Berapa tiang nih? Satu tapi panjang. Ah, nggak bisa dong. Satu gambar. Satu. Ya pilih, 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 dipilih Haji Bolot. Bolot kupingnya tapi jelas programnya. Jamu atuh. Jamu dari mana? Nah, itu lu bawa ember. Bukan. Lah, Kang Jamu bawa ember. Eh, enggak selalu, kadang-kadang juga bawa bakul tuang jamu. Bakul di belakang, ember depan. Kain di dalam. Bukan, gua bukan tukang jamu, Meng. Ini lu bawa ember. Lu kok ngotot bener sih lu ini Makan jamu? pencarian lu. Eh, lu tuh jangan main lu ya. Ini bukan jamu isinya. Lem. Lem buat apaan? Nah, lu megang begini. Nih, tuh. Nih lu megang begini. Hah? Ya kan? Kayak Kang Jamu. Iya. Terus lu dari sono datang. Nah terus? Nah, lu kan mau lewat sono kan ke sono. Ya kan? Lah bisa jadi enak aja lu. Tadi dulu. Eh. Gua itu kan dari sono. Iya. Nah, gua bisa aja ke sono. Terus Kemana? bisa aja ke sono kan. Nah, lu benar mandir. Akbar. Yo, dipilih. Lem. Handphone gue ditaruh lem. Sinyal gue lengket dah. Ya ampun, ternyata kalian yang tempel-tempel poster kayak gini ya di tempat tante aku. Aku sobek kamu, aku sobek, aku sobek, aku sobek. Langsung ajar. Disobek-sobek. Disobek-sobek. Ayo kalau berani. Eh, kalian tuh ngapain sih? Ini tuh kosan tante aku yang tercinta. Kalian tempel-tempel nanti aku yang dimarahin. Iya, bener. Nih dia biangnya tuh. Dia biangnya. Dia biangnya. Saya disuruh sama komen, saya udah bar sama komen. Kamu yang tempel-tempel ya? Kok kamu tempel-tempel kayak gitu sih? Habisnya aku mau nempel cintaku sama kamu, kamu nggak mau. Ah, kamu mah. Tapi aku nggak suka. Mendingan kamu pergi deh. Nanti keburu tante aku marah kalau balik ke sini. Iya. Maaf ya Mbak ya. Ah, jadi kotor kan? Iya, ya, misi. Ah, tuh kan, kotor banget. Lo mesti goyang heboh. Ya Maksudnya Sebagai tim abses. Jadi sukses. Tim Pak, sukses. akses itu kalau kita mau kemana baru ada Makasih. akses. Iya bang, sama. Dia udah doain saya. Tim sukses. Ya tadi katanya sukses bang. Amin. Ada bang ah. Iya. Pak Bejo, hati-hati. Dulu ya. Gila lu. Dan galak sama cewek mah. Bukan sama cewek, sama tukang becaknya. Hampir kelindes nih kaki gua. Ini kan cewek. Iya, gua tahu deh cewek. Ya masalahnya itu tukang becaknya hampir lindes kaki gua. Aduh, nggak apa-apa, Pak. Maaf ya. Enggak. Biarin. Ih, Bapak bukannya hati-hati nyerempet orang nih. Aduh, lu nya aja, bukannya tabrak. Tam. Giliran wanita cantik aja ya. Cucok nih bapak-bapak. Lu nya mikir. Terima kasih. Kayak gila ini orang kalau perempuan aja lo cepet lo. Aduh. Aduh, Ya makasih ya bang ya. makasih Bang, hati-hati ya. Rambut lu kayak Dora. Keserempet. Enggak apa-apa. Maaf ya, maaf, maaf. Enggak apa-apaan. Kaki gua sampai kelindes enggak apa-apa. Tenang aja lu, gue yang ngatur. Aduh. Ya ampun, untung nggak apa-apa ya. Maaf Neng, coba diperiksa dulu suhunya ya. Hah? Apa? Iya. Yang ketawa sama lu siapa? Coba. Oh, harus diperiksa dulu ya? Ya. Yang diperiksa dia, bukan kelapa hijau. Minggir, minggir. Lu ngapain? Memeriksa dia. Lu? Iya, ibu memeriksa dia itu suhunya ini. Mau ngapain lagi? Memeriksa dia. Memeriksa suhu badannya. Mau meriksa suhu badannya. Hah? Orang. Iya. Boleh, Pak. Mas. Gua sikut ganteng lu. Sono munduran. Ya boleh. Coba cek dulu ya. Ya. Wah. Aman 32 derajat. Aman ya, Pak? Ntar lu belum terperiksa sama gua. Buka lu topi lu. Pala lu kayak perosotan. Ntar gua periksa dulu. Wah, gila. 56 derajat Celcius. Berapa? Pala apa kompor? Berapa nih? Aman, 36,3. Aman. Berapa? 36,3. Ini kan nomor 3. Iya, kan 36. 36,3. Iya, tadi kan gua ngomong begitu. Kagak kenal ini nomor lu. Lu gak kenal nomor. Angka nomor. Nah, barangkali ada yang perlu dibantu. Iya, bapak-bapak. Ini aku tuh lagi cari kosannya Tante Erni. Ada yang tahu nggak ya? Oh, Tante. Si gua tahu rumahnya. Kosan Ibu Erni. Lah kan tadi gua ngomong begitu sama dia. Beneran bapak bantuin aku dong. Aku nyari-nyari dari tadi nggak ketemu deh. Boleh. Ada yang tahu? Ya, emang kosan bapak ini juga ada khusus buat wanita. Alah, lu kayak aja perempuan aja denger lu. Kalau lu Wah, bagian elah, kirain apaan ribut-ribut, kakek-kakek lagi reuni. Iya nih, giliran ada cewek cantik aja. Susah habis sama Rempong. ini. Lu jangan bertau lu. Perawatan. Kimau. Lu kemana aja mau? Hah? Baru bukan lu. GR aja. Ngilang aja. Eh. Ya udah Neng yuk, saya antar ke rumahnya. Lu bagian laki-laki, ini bagian gua. Ya, lu bagi-bagi kayak gua sekali-sekali nganterin perempuan ke kosan Kamu putri. orang nyunatin yang ngundang. Pisang apa lu? Hah? Pisang apa? Sang Mas, Gua minta dong iseng, Meng. Hah? jangan semua. Enggak, cuma ya Dikit aja. Ya, dikit aja. Iseng cuma lapar mana lagi. Ini nggak pernah nggak jajanin. Anu, Meng. Ini nih. Tar dulu. Belum dimakan main prat-prot aja lah. Petasan ya? Gak, aroma lu. Serem, Meng. Teis, Meng. Barusan gua lihat. Dia wajahnya datar gitu, Meng. Kayaknya gue curiga jangan-jangan dia siluman atau apa gitu loh. Gimana nih, Meng? Lu temenin bertiga kita yang jaga di sini ya. Gua urusan apa? Gua ada. Ah, lu mah lu. Udah tolong lah. Ah, elah. Lah terus kenapa? Ih, enggak lu temen biar rame aja. Dia ini mah waduh kerjaan tidur mulu. Lot, tidur mulu lu, Lot. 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 Tidur mulu, Lot. Pada berisik mulu ih. Ah, aduh, jangan nih, jangan saya di. Apaan? Pak Jarwo kenapa Apaan dulu sih? perasaannya? Kenapa? Kopinya mana? Kopi apaan? Orang lagi tidur kebangun gara-gara pada berisik. Tadi Ih, lu ketemu. Tadi ketemu. Tadi ada. Terus lu minta kopi. Minta kopi. Terus katanya ketemu sama Katanya siapa? Ya, ketemu sama Teh Iis, saya minta kopi. Di mana? Minta kopi di mana? Di sini saya lagi. Orang saya tidur pules di dalam minta kopi sama siapa? Suka Berarti yang tadi setan. Ah, kabur. Lah, Ya, ngapain pada kabur tuh orang-orang?